Zréck vun LA op Lëtzebuerg op den Discovery Zone Film Festival, wou de Ken Braz sech verschidde Saachen ugekuckt huet, ënner anerem och de Crème Fraîche Concours, wou e Meedchen aus dem Filmcours dëst Joer erëm e Präis gewonnen huet. Och dëst Joer ware mir op der Soirée Crème Fraîche, wou Kuerzfilmer vun enger Minutt gewise goufen. Krittären heibäi waren e Brabbeli, e Feil, eng jonk an eng eeler Persoun. D'Magali, de Cédric an den Arnaud aus dem fakultative Cours hunn um Concours deelgeholl an ob si e Präis gewonnen hunn, gesitt dir gläich. Mee fir d'éischt kucke mir eis emol hire Film un. Bëssen no riets. Na bësse rof. E bësse rop. Wat, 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 wat? Elo? Esou gutt? Kleng Stéckche rof. Lénks. Tjö, muss dat elo nach reenen? Moment, Moment. Lénks. Ok, lo, séier, séier, séier. Allez, schéiss, komm, gëff Gas! Um Enn ass eng ganz gutt zweet Plaz derbäi erausgesprongen A mir hu si gefrot, ob si sech dëse Succès erwaart hunn. Am Ufank eigentlech net, awer dono wéi mer gesinn hu ween den drëtte Präis ginn ass, dann hu mer scho geduet mer ginn vläit. Jo, du och? Jo, also ganz am Ufank seet ee sech am Fong d'Chance, wann ee se all gesäit, déi 18, da seet ee sech d'Chance ass awer, et ass vill Konkurrenz do, et war gutt Konkurrenz do an dann seet ee sech, ok, esou elo eng zweet Plazéierung ze maachen ass ganz schwiereg, awer Dunn war et awer eng ganz cool Situatioun fir eng zweet Plaz ze maachen. Mir hunn eis natierlech och mat de Gewënner vun dësem Joer ënnerhalen a wollte wëssen, wéi si op d'Idee vun hirem Projet komm sinn. Et huet ugefaang mat engem Brainstorming, ech mengen dat war souguer nach am Dezember, ne? Dat war am Dezember. Dann huet sech dat esou e bëssen eppes rausdeveloppéiert, ween elo wëll matschaffen, ween net. Do ware mir am Ufank nach 20 Leit. An dann, dann sinn et ëmmer manner Leit ginn an ëmmer méi eng kleng Grupp ginn, déi do och wierklech wollt matschaffen. Dann hu mir eis fir ëmmer méi Reunioune getraff an eppes, dann huet sech eppes erauskristalliséiert, eng Geschicht hu mir gebastelt. Um Enn hu mir eis fir eng entscheet an dat war déi. An déi hu mir elo och gedréint. D'Soirée Crème Fraîche war dëst Joer mat lauter flotte Kuerzfilmer a mat méi wéi 350 Spectateuren en Erfolleg. Mir hoffen, dass dir och op de Genoss komm sidd an d'nächst Joer vläit bei der drëtter Editioun wëllt derbäi sinn.